Mbega umwana wo mutoza indero biciye aho? Rero ndakujana mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero niryo rikuru, na cane cane mu gutoza indero nziza umwana, ngo mbere azokurana, ngo akarinda asaza atarayivamwo. Umwana w'ubwenge ashira umutima ku gutozwa indero nziza na se. Ni byiza rero yuko umuvyeyi akurikirana indero y'umwana, na cane cane mu ijambo ry'Imana. Ubwa mbere mu kumukunda, mu kumwereka ko Imana ariyo muvyeyi wacu, ariyo muvyeyi wiwe. Havuye wewe se, havuye we mama wiwe, Imana nayo iraheza ikaza ikaba umuvyeyi wa mwese. Ivyo rero ni vyiza ko umwana akura abizi, akamenya ati hambavu yuko hari papa na mama, hariho Imana muvyeyi wa twese. Ico ni ikintu gikomeye cyane ushobora gukurikirana muvyeyi, kugira ngo umwana akure yubaha, afise indero nziza. Mukwiye gukurikirana indero y'abana bacu banyu. Hariho umuvyeyi usanga umwana umenga ntiyomuhana, ntiyomukebura, aramufyinisha, aramwereka yuko umenga ni nk'irigi, eh? Oya, umwana muhanure, mbere bibaye ngombwa muhane. Mu ijambo ry'Imana turabona yuko dusomye hariya mu gitabo c'Imigani, igice 29, ku murongo wa 15, haravuga ngo: "Inkoni n'indero nziza bicisha ubwenge." Birakwiye ko umwana umugira inama, ukamuhanura, mbere ukamuhana. Ariko umwana bapfa kurekera aho atetereza nyina. Bisigura ngo muvyeyi, ntufyinishe umwana, ahubwo mwereke urukundo, umurerane indero nziza, umurerane umutima w'urukundo, umwigisha ijambo ry'Imana, umube hafi, umwiyegereze, kuko ivyo navyo bizoheza bigufashe mu kurera umwana wawe ku buryo bwaho nawe nyene azokura ari umwana mwiza, adatetereza se canke nyina. By'ukuri iyo wasamaye, hari igihe usanga umwana ariko aragutetereza, kandi ugasanga vyavuye kuri wewe. Igisha rero umwana kubaha Imana, gusenga, kugendera mu ngeso nziza, kugira ngo ejo ntaza gutetereze. Inkoni n'indero nziza bicisha ubwenge. Mwana, ntuvuge ngo ndiko vuga ko baguhana, ariko nibaguhana bazoba bariko baragutoza indero nziza. Muvyeyi rero, nahawe ho gukurikirana iyo umwana wawe, kugira ngo ejo aza guhesha icubahiro, ntagutetereze. Ijambo ry'Imana riratubwira neza ko ukwiye gukebura umwana wawe mu kumuhana, mu kumugirira neza, kuko ivyo navyo birafise ingaruka nziza. Dusomye hariya mu gitabo c'Imigani, ni ukuvuga igice ca 29, ku murongo wa 17, haravuga ngo: "Hana umwana wawe, azokuruhura, mbere azonezereza umutima wawe." Bisigura ngo uno munsi nimba wicaye ngaho, umwana wawe akora akantu kaca umurekeraho, yakora agakosa ngo irekere mwana, yagira iki ngo uku nuku nuku, ni ukuvuga hazogera igihe akora ibintu bitaruhura umutima wawe. Mugabo ni wamuhana akiri muto, azomenya ati: "Papa iki yarakimbujije, mama iki yarakimbujije." Bigatuma rero ubaho umwana wawe akuruhura, umubonye ukanezerwa, umubonye ukumva umunezero mu mutima wawe. Ni vyiza rero yuko witwararika indero y'umwana wawe, kugira ngo noneho azoruhura umutima wawe, yongera kunezereze. Imana ibahezagire.